Reis, mae gennym nhw bedwar adnodd bach nad y cymdeim ar y we. Felly bod rhaid i chi am rai ohonyn nhw. Dwi'n gyda draws rai ohonyn nhw'n ddiweddar iawn o wedi bod yn dyrfio un neu ddau ohonyn nhw'n chyfnod bach o orsau. Fi'n dangos dau bwan cyn yr egwyl. Fi'n dangos y dau wedyn. Ie, fe ti siwn i ni. Ie, fe ni'n nid o gofain yn canol. Mae gyda fi cyffredin basio hi ar gwmpas, jyst bod chi'n gorfod trio cofio o'ch ymlogi bob dim. Dwi'n jyst i crynhoi ar ddamed o bapur y pedwar peth wedi'i gwneud. Y cyntaf i tag sido, eto bod rhaid i chi clywed am Wordle, mae hwn yn gwneud rhywbeth tebyg iawn, ond mae o'n creu y cwmwl geiriau os dicwch chi mewn siap penodol. Gwneud ydych chi ddewis eich siapiau. Mi fedrwch chi'n gysgu lawr hwnnw, sicrhau. Mi fedrwch chi fynd yr enghraifft i fewn i bigo eich geiriau, os dwi eisiau defnyddio geirfa. Ac i'r pwrpas yma, mi fyswn i'n defnyddio geirfa yma, efallai wrth disgrifio gwaith technolog gwybodaeth plant yn cynnwyd wrth gwrdd. Pedwar, dyma nhw eisiau disgrifio ansawdd rhywbeth. Os ydw i'n mynd ôl i tacsido ar ôl cochio'r geiriau yna, yn fewn i load, clic i fewn yma yna a pastio'r testyn i mewn, a clic yn ar submit, mi wneith o greu cwmwl i ni o'r geiriau fan. Mae o yn un eitha dynamic, achos tra dwi'n clicio ar y geiriau fan, maen nhw'n dod i fyny yn fawr ar y sgrin. Os nad yw'n licio'r siap yna, mae gennym ei nifer o siapiau eraill y medrau ddewis, a mi fedrau bigo yn llun yn hun, os ydw isio cwmwl geiriau, os ydw chi ffitio i'r siap hwnnw felly. Os yna jyst cael hwnna, a mynd i load full screen, mi welwch chi bod chi'n gallu cael fel adnod eitha mawr ar y sgrin i ddefnyddio tra'n dysgu o ddisgyblion allan. Dwi wedi gweld defnydd o hwn lle maen nhw yn argraffu'r hynny allan ac yn rhoi nhw'n rhaid cardiau gwybodaeth i ddisgyblion o bod gennym nhw'n rhywbeth chydig bach mwy dynamic efallai i fod yn defnyddio fel adnod pan maen nhw'n sgwennu adroddiadau am ei gwaith ac yn y blaen. Mi fedrwch chi fod yn defnyddio lawr yn yr ysgol gynradd i fod yn disgyblion yn creu i tagsido i hynny'n os gwychwch chi ar y geiriau maen nhw'n ffeindio'n anodd i sy'n lladdu, o bod yn cael y profiad o'i sy'n lladdu nhw'n gywir y tro nesaf rawn. Ond mae e'n hefyd yn ffordd o fe ddod cyflwyno barddoniaeth yn y fod yn ysgrifft. O pam yn cyflwyno hwn yn fod criw darllen wrth oes dweithio'n gael ta, a dwi'n barod sut ydych chi'n gallu rhoi cerddi neu gwyliau gerddi fewn iddo fo, a mae'r geirfa wrth yn dod yn fyw yn fama i ddyn nhw. So bydd yn rhoi fach o bethau fewn fan fel fel disgrifiadau ar y math o bethau fe ddwch chi'n neud. Yn uwch i fynd ar uwchradd, fe ddwch chi gael dwy araith ac yn y blaen a cymharu'r math o eiriau sy'n dwi'n fynd mewn dwy araith gan arweinwyr gwledydd ac yn y blaen, neu jyst i ddefnyddio fe fel celf. So dyna chi tacsido. Yr un nesaf yn iafanos ych chi oedd wall vision. A ffordd orau i ddisgrifio hwn mae'n debyg ydy oedd y wal electronig lle fyddwch chi a disgyblion fod yn rhoi di post-its arno fo. Dwi fel athro yn gorfod logio ymlaen, so er mwyn gallu creu wal, mi dwi angen logio ymlaen. Unwaith ydw i wedi creu waliau, mi welwch chi bod nhw yn dechrau cyntyfu i fyny gyda'r iddo yma. So os na i clicio ar yr un dwi wedi gwneud yn barod, mi welwch chi bod gyda fi gwestiwn yma, a pe bai gyda fi fynediad gan drwy gyfrifiaduron i'r we, yna mae'n ddisgyblion ni felly wedyn yn gallu cyfrannu tuag ato. Mae mor syml a double clicio a teipio eich neges i mewn a'ch cyfraniad chi i fewn i'r drafodaeth yma. Mi fedrwch chi hefyd ychwanegu llun neu fideo link drwy'r we, a mi fyddwch chi wedi gorffen, fyddwn i'n dweud OK. Fel awdur y wal yma hefyd, mi fedra i osod rhyw fath o gyfyniadau arno fo sticio chi, fel nad ydw i ddim, a mi welwch chi yn y fama wedi rhoi i mewn rhyw sylw allan ar os yn eisiau i ddangos i'r byd ar betws. So mae modd rhoi gosodiadau yma, lle mae pob un sylw yn gorfod o trwy da fi i gael ei prwfio, yna gyda hwnnw Gymraeg, cyn gael ei ddangos i bawb arall. So cwbl dwi angen neud, pan dwi'n barod a wedi gorffen, mae hwnna, mi dwi'n gallu rhannu'r wal yna a'i chreu, a'i rhannu, cael y cyfeiriad we, a cwbl mae'r disgyblion eisiau yn mwyn cymunedau hon ydy'r cyfeiriad we yna. Mi welwch chi ar y cefn yma, cwpl o bethau yn ffordd dda i ddefnyddio nhw,
Os ydym ni wedi bod yn edrych ar rhywbeth, os ydym ni wedi bod yn edrych ar thema penodol, mae gennym ni rhywbeth yn y newyddion, a dyn ni eisiau jyst casglu syniadau neu barn pobl ar y maes hwnnw, na mae'n ffordd wych i ddisgyblion cyfraniad tuag at yr agwedd hwnna. Efallai bod ni'n cychwyn thema newydd, a mae'r ddisgyblion yn cael cyflwyno, dweud gweld beth yw'n gwybod am hwn yn barod, fel mae'r athrawon yn yr athro yn gallu gwybod lle mae arni, beth mae'r ddisgyblion yn gwybod yn barod, a pa drywydd i'w ddilyn arno fe wedyn. Ffordd ddau i fynd ar ôl, mae'n meini prawf llwyddiant, os da ni eisiau creu rhywbeth penodol, rhyw dasg arbennig, gwaith ysgrifennu, rhyw gyflwyniad PowerPoint, beth bynnag, yna mi fedrwn ni'n drafod yn cyflwyno agwedda a meini prawf llwyddiant sy'n fewn i'r rawl yma. Mae'n ffordd ddau gael disgyblion yn gweithio hefo'i gilydd. Os ydyn ni wedi creu'r hyn yna fel athro wedyn, mi fedrwn ni dosbarthu nhw, mi fedrwn ni blaenoriaethu nhw, mi fedrwn ni hel yr rhai sydd efo manteisio yn y llai un ochr, adfanteisio yn ochr yma, blaenoriaethu nhw, bod ni'n cael ei mwyaf pwysig ochr yma, a gallu diarddel drwy caen o lawr y catrafodaeth a gwneud yn eithaf yn weithio gyda'r disgyblion o'i blaenau nhw. So, beth sy'n neis amdano fo ydy yna'n hw sydd wedi cyfrannu tuag at y Cymru sydd ar y bwrdd yma. A fel tafed o fel adnod felly, mae o yn gwych ac yn ffitio i hyn i fewn i unrhyw cyd-destun pwncio. Ie, ddech chi'n gael ymlaen? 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 Symbalw. Mae hwn, un o'r lletol, ddech chi angen seinio ymlaen i gael o. Mae hi greu eich gwefan i llawn tails. A mae'r tails yma yn cuddio tu ôl nhw cysylltiadau i lefydd eraill ar y we. So os ydw i fel athro isio cyfeirio disgyblion tuag at adnoddau penodol ar y we, mi dwi'n gallu i darparu nhw yn barod ar y wefan yma. So mae gennym enghraifft bach sydyn yma yma. Hefawn i eisiau gwneud gwaith ar Lyn Tryweryn. Dwi eisiau cyfeirio nhw tuag at luniau. Wel, y cwbl dwi wedi gwneud efo yma ydy cyfeirio nhw tuag at. Dwi wedi gwneud rhywbeth advanced search yn Tryweryn, fel bod fi'n gadael allan y cymwyno a'r rafftio i gyd. So mae'r hyniau ydy'r math o luniau sy'n yn gallu i'w ddefnyddio. Felly mae'n rhai yn ôl yn ffiltro trwy. Ond dwi eisiau nhw gan mynediad i luniau. So dwi'n gallu i cael i fynd yn fannau yn eitha saff. Cydawn i'n cael mynediad i YouTube. Mi fysa hwnna yn caniatau i gael y fideo, a dim ond y fideo yn y ffram yna. Mae'n torri ffwrdd yr holl sylwadau yna a'r cysylltiadau i fideos eraill ar YouTube yn fanna, ac yn gwneud yn amgylchedd eitha saff i fod yn gwylio gwylio YouTube. Ac yn y blaen, mi welwch chi cwbl dwi'n neud efo'r tails yma, ydy galluogi'n hun i fynd i fewn i weld adnoddau eraill sy'n bod yn ar y web. So cwbl ydy ni wedi creu web links. So, os ydych chi'n ei hwnna i lawr, sut ydych chi'n creu tails? Wel, os gwelwch chi, mae gennym fi 40 o tails sy'n medrau clicio ar yno, a dwi jyst yn clicio ar un, a dwi'n dweud creator to creator o'r tail. Dwi wedyn eisiau mynd i fewn a ffeindio gwefan. Dwi'n meddwl bod gennym fi yn byw o fanna. Mi gopiau y cyfeiriad, mi ai nôl i fy symbolw. Mae'n ei ddau bastio hwnna i fewn yna. Mae'n wefan. Mi fedra i roi chi bach o wybodaeth amdano fo. I fewn yma. O, beth yna tron iawn. A mi fedra i ddewis lliw i'r tailsen. So beth sy'n neis am hynny fedrwch chi gadw yr adnoddau gweledol os lipiwch chi mewn un lliw, yr adnoddau testun mewn lliw arall ac yn y blaen. Mi fedrwch chi ddewis symbole, yn y lot o'r hyn byddwch chi ddewis allan ohonyn nhw. Os dwi jyst yn dewis blog neu rhywbeth felly fanna, mi fedrai wedyn adio hwnna i fy webnig. So mae o yn top o fanna, a dwi jyst yn lusgo o lawr a dwi'n cario ymlaen i greu fy nghasgliad ysglicio chi o safweirad. Unwaith eto, munud, a dwi wedi cwblhau hwnna, dwi'n gallu clicio'r botwm share fanna, mae o'n creu URL i ni, a dwi'n gallu rhannu'r URL yna efo'r disgyblion yn eitha'r hwyr, felly. Un arall, mae'n un ddangos o i chi, ond un arall gwerth edrych arno fo ydy Quizlet. Caniatau i chi wneud bethau cardiau fflach. Sorry, David. Mae'n jyst dangos un dwi wedi wneud yn barod. Lo, Peter.
Okay. Mi welwch chi'r cardiau fflach ond ydych chi gweld dwy ochr y cardi term first, so dwi'n gallu gweld mae'n ffordd dda, ydych chi fel athro yn creu yr hein dwi'n gallu gweld ydych chi'n ateb yn ochr arall mae'r ffaith bod wedi creu nhw yn fama dwi'n gallu rhoi yn herme a niffiniadau I fewn dwi'n gallu ychwanegu at yr hingen dwi'n ddigon hawdd dwi'n rhoi defnyddio fel cardiau fflach fel ydych chi'n gweld, dwi'n mynd trwy iddyn nhw a profi gwybodaeth, mi fedrai gael nhw'n llawn maint, mi fedrai shufflo nhw yn y blaen, ond mae hefyd yn neis yn creu prawf allan o'n nhw mi'n eitho greu profion yn defnyddio'r gwybodaeth gwyddi roed I mewn a dim byd mwy na hynny so mae diffiniadau ok, dyna chi'r diffiniad felly pa derm ydy hwnna ok Mae'n neis iawn I hyrwyddo ffrenner, geirfa, ac yn y blaen. OK, ond I fod, mae'n trawl yn o'n sy'n egin. Dwi'n cymario. What's the name of that web tool tool we could use when you put something up to review? Voice thread. Voice thread, ie, yn arall. Mae nifer fawr o'r gyfannau yma yn ddim yn ein arall yn ymwneud â'r gyfer efo ffwrsredd ydy voice thread a o'r un ma lle ydych chi'n gallu rhoi rhywbeth yna a lle agored wedyn ni'n disgyblio mynd a rhoi sylwadu arno fo. Fy nhw'n edrych ar rhywbeth o flaen y wers yn y trwch yna.